Ok. Ok, para quitar la tapa, es decir, tener acceso a lo que es el motor, se quitan estos 8 tornillos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Están alrededor de la esquina del equipo. ¿Sí? Ok, a lo que quitamos los 8 tornillos, vamos a levantar la tapa blanca. ¿Está aquí? Por aquí. Esta tapa simplemente la llevamos hacia allí, ya va a rodar. Esta tapa se rueda. Aquí tenemos lo que es la tarjeta de control. Vemos el motor como tal. Ok. Y de este lado la parte importante que se ha estado dañando. De este lado. Ok. Uy. Este motor vino de otra posición. Ok. Lo tienes abajo. Por favor, hacia acá. No, hacia tu derecha. Ok, vente por aquí. Este es el filtro y el atenuador de ruido. Este, que es el que se ha estado partiendo en varias veces. Él es enroscado. ¿Ok? Él es enroscado directamente en la cámara, aquí. Lamentablemente, cuando se parte, queda la mitad o una sección de la rosca dentro de la cámara. Y ahí sí hay que utilizar una herramienta para poderla quitar. Eso es todo en la parte importante del equipo. ¿Ok? El armado, otra vez, llegamos, colocamos la tapa y colocamos los tornillos. ¿Okay? Y colocamos los tornillos. Eso es todo.